Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Marc 2021, añí Nur Hawalong, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zibá uggúa dekór, ibá óilde Nikolas. Hoódde hibá IIM or appoir komitir manúic. Ibáre 2011 ottú lóti cúru goríyoré aij foijjonto zedún mamela Bormar mazé óiye, mamela iínoré sumzek goríbolla fri dabau sára honikiyór. Ibáye mone hoóde héen goríyoré íbar hálot, íbar komitire de asé honomikkattú dabau sára héinla fri de asé gorí faribólla ezazot diyé. Bormar mamela ziín óiye 2011 óite, 12 óite cúru goríyoré zedún Rohingyare zai zulum goijjé de asé, iín beggún attú attú ókkol dola goríbolla bóli ibáre de asé ezazot diyé. Zibár appoir nam óiye de IIM or de asé zimmadar Nikolas. Toi manúic ibáre aijja uggúa RFA ttu de asé dicár intarviu goijjé, intarviu muúntu aibó. Tóile ei intarviu ibár mazé de asé ibáre beci kessú fusár gorá giyé, ziín Bormat ehón ódde situeconor uore ki soledde híyan. Lekin koume tháredde, Bormat asé de híine thárer ki, hoóde añáráre maredde, moredde híin, militarir lai moddimar bútore góli zargói héen thárer, háleke moddimar bútore goledde yían ibár hotá mozin biccác nolage. Zibá Nikolasor hotá mozin biccác nái. Toi boóut dilla gorí fusár asár gorí saiyé riportare, lekin híyan Rohingyar mamela héçe age góilla asé. Hoçé ICC, ICJ mazé, ICJ mazé, UN mazé, aró héndilla international jurisdiction court ókkol zedún asé, dhoóñr dhoóñr, boro boro court, iínor mazé Rohingyar mamela age táki góilla asé. Itarare hé mamela híinolla bóliyoré de asé IIM or appoir komiti bañdá giyé de híinoré sek goríbolla. Noiya ódde híinor haijó liyé suddá no aiyé honomikká, haijó ezzon moijjé né, duizon moijjé né, fañszon moijjé né, 100 zon moijjé né. Iín duniyaire dahái goredde. Gúnte kúndi kúndi gañt golaiyóre gonohottá goijjé de, zibáre gonodúlai gonohottá bóli hoó, íba goijjé de. Itará íba ekzon ekzon dure dare atta adama loralorir mazé moredde yíanoré, ede asé mamela yíanoré zobordos gorí UN ot foóñsai dibolla, ICC foóñsai dibolla kucíc gorér, háleke itarar hotá mozin híinor aijó nam zigín udda mumikká no za de yían Nikolasor hotá mozin de asé buzá za. Riportare fusár goredde ehón Bormar mazé soledde hálotor uore. Situecon ziyán zeddúrot hálot soler, maramari dóradóri, iínor uore ki hoitó mone hoór, ki hálot asé, añáráre ekká decóittare buzá en hoódde. Bormat ziyán ehón mamela ór, yían añárálla bóliyoré fúnite deite gom nola de endilla ekkán mamela, lekin ziín ehón sendafra goredde asé, ítarare usíbolla bóliyoré, ítarare de asé, ítarar bodolar mazé tíaibolla, baáre gáñthi mathi ziín asé, e gáñthi iínoré de asé, bekkún hókumote Rengunor bútore góla félar bóli UN or de asé, kuzili dhoóñr guaiyé de asé, boyan goijjé en hoódde. Añárar zibá IIMM or appoir asé, añárar zeddúr húddut asé, añára hédduror bútore baiyúm de, añára yar baáre zaiyóre kiyóre kiccú hoói no fari. Añárar IIM or zimmadari óilde Bormar mazé 2011 ottú lóti cúru goríyoré zedún mamela ókkol óiye, héçe zedún maramari dóradóri óiye, iínoré sek gorí, dola goríyoré rakón, dola gorí buzái don. Ehón ziín ór iín añárar hazot góler. Añárar ham óilde e attú atta híinoré tuaiyóre dola gorón, híin sek gorón, añárar ham óilde héddur. Ehón ziín ór híin crime against humanity, iín razuwe mun mazé góille né no góle, zaráttu zimmadari asé, hítarattú hoónnan beci zuit óibo de héndilla ekkán dahá za, taráttu yó hoó foribó de. Ehón Bormat ziín gorér híinoré thíkana banai, nengen dhegga ókkol duniyair court ókkolor mazé zaiyóre de asé estemal gorí fare de, yíanoré kucíc gorá foribó de. Yián maincór uore ekkán zulum óde mamela, crime against humanity hoóde yían beci hótorattú háli nái. Statute of limitation hoóde híanoré zoldi aré yu gorí no fare en hoóde. Beci deri foijjonto re, attú attáre beci deri foijjonto dola goríyoré baade toi aré yu gorí fare de, emarjensi loi fare de en hoóde. Ehón ziyán maincór uore zulum ogaira gorér, marer, dórer, haçer, guli marer, ei cis iín yiánoré de asé crime against humanity hoódde yiánor uore tuli dóri faribó né no faribó, yián ekká gorí hoó foredde decóittare. Sual. Riportare ekkán hotáre duibar gorí fusár goijjé, ziyán niki crime against humanity hoódde eçé gulibó né buliyóre, maredde dóredde. Toi íte juab dedde, crime against humanity hoódde yián maincóre giya sára hásorot goríyore goré dé héndilla ekkán mamela óile, ezzonoré hézzone deí no fariyóre goré dé héndilla mamela óile, híin toratoriyóre héçe gole en hoddúa. Lekin eçé bútore bout mosola ókkol asé, manúic moredde asé, manúic duk fadde asé, yiánoré bicí kéyal gora forer. Ar de asé manúic moredde nái, duk fadde asé dé. Manúic de asé dóriyóre bekosúri manúic ziyól golai feledde asé. Ar de asé ziín hodún manúic ziyól goladde híinoré abbar tuaité gile lor no, nái buli hoi juab dedde. Iín bahár surot hoóde giyar mazé gólit fare, ziyán crime against humanity buli hoór, héçe gólit fare. Ziín hodún manúic bandí tandíyore ikká tikká golar goi, lain dórai main dórai dahá zadde ikká golar goi, manúicoré tuaité gile nái hoór, iíno de asé crime against humanityr bútore gole, lekin assong lamat mazé. Ó crime against humanity hoóde héddur foóñsi no fare, yar assong, yar lamar assongor mazé de asé, iín gole de. Zará anasín goijjé, hítara ze zulum ín gorér, hítara assong yíanot góille né no gole, yían honókkan de asé hoóibolla buli rasta nái. Añárar ham óilde ziín mamela faiyé átot, iínoré bála gorí sek gorón, iínoré fiçótti duñron. Ziín niki midiya ókkole hóboror mazé tuli aner, iínor fisé fisé duñribólla no, ar de asé híin añárálla buliyóre honó hamot no gole, iín añárar honó hazot no. Ehón onorár hañsé Bormár mazé ziín pablik ókkol asé, ítara de asé Bormár fulic militeri ziín zulum ókkol gorédde, ei cis iínoré onorár hañsé foóñsai dibálla maincé bicí gorér, bicí kucíc gorér, bicí foóñsai dibálla, iínor babote one ki hoó? Añárálla difiçót de yían bicí cúkuriya, tuáñra decór de asé, decóittare sómolonan bicí zorurot asé. Tuáñra nize basi faro de, héndilla zagar mazé, e halotor mazé, e surotor mazé tuáñra añáráre eçe di feçaiba de. Ziín añáráre eçe donor zoriya tuáñráre nuksan óile iín añára zimma nái, en goitto saádde. Ze honó halotor mazé añáráre di feçaile añára de asé furi fari, iínoré sai fari, dekí fari, lekin tuáñra ekkán biccác lade, tuáñrálla nuksan no de, héndilla ekkán zagat zaiyóre tuáñra de asé cis iín di feçaiba buli acá gorí. Emor Facebook page or mazé bicí dicár añárar loi hotá hoi fare de, mili fare de endilla ekkán, añáráre hóbor foóñsai fare de endilla ekkán detail de asé eçe lekí raikki. Ar hé yíanoré saiyóre gorónnan bicí faida óibo. Endilla muckilor cétti aiyóre tuáñra añárar loi taalukat gorí iín attú attu ókkol doódde cis yían cúkuriya. Ar de asé tuáñra ziín dór, iín honó midiyaye loon no fade, héndilla attú atta ówa foribó. Yé eçe attú atta midiyaye loon faide óile fitin furai giyói. Mesalor tour uore, eén añí tuáñráre ekkán dahái dir honnán en hoilé, zodi se ehón zará niki sai kounsi ókkol asé, hítara lamattú ziín hodún zimmadar asé yá, héinla zodi uggúa addár manúic loon faile en hoitó saádde, héinla attú atta faile añárálla zuidde. Uinno, ondilla attú atta no, zendilla niki sai kounsi ókkolor lamattú hodún zimmadar diyé, tuáñra rastat zai marogói, dórogói hoódde yá, héinla maredde, dóredde, héndilla attú atta faile añárálla zuidde. Yían mani ekkuare dahái dilo diriya. Yar bader gán óilde nizor hotá. Tóile hítara zeéngorí dahái diyé mani ki, sai kounsi ókkol ziínor lamattú manúic zon uggúa híntu dóri aníyore zodi añára saik goríyore zodi manúic íbaré loi faridde óile hotábattára ki hoódde no hoódde, tóile añára fura detail faiyúm, hí midiyaye loon no faibó manúic hín. Kiyá? Ehón fulic fiyadar dóri felar uá, maitto aiyédde ítarare dóri feler. Tó dóri feler dóile ítara mukammalor sáte faibó de hín hoi fare. Tó héndilla uggúa manúic faile ítaralla buliyóre bicí zuit. Mogor honó midiyaolar muúntu foóñsi no faribó. Honó midiyaolaye, honó telebíconolaye cis íbaré no zana foribó. Íba zodi zanedde óile fitin furai giyói, mamela ar dhoilla ói zaibói. Tó hétolla híbaye no zane fán, héndilla zodi ódde óile añárálla buliyóre hazot gole de. Ar añára iínor juab di fari de manúic no. Añárar ekkán ham asé, ziyán niki añárar fiçottú esbat, añára maincóttu esbat ziín fai, esbator fisé duñriyóre híanoré sóthik gorón, híanoré de asé garanti loon, hían hoddúr sóiyi de yían, híanor mozbutiré hásel gorón. Toi añára ziín niki fusár gorór híinor mani, iín añárar hotáttu hoóidde, ítarar hotá uaçó furai giyói. Ziín tuáñra fusár gorór híinor bútore añára juab di fari de, híin añárattú zimmadari nái. Yíakkán ítarar hotá óilde ki Bormár mazé bout manúic zon moillo toillo, mora cúru óiye, bout zon moillo. Íte hoódde ki eçe manúic no moraijjó. Toi manúic moijjé dé híin aibó dé, muúnti aró 6 mac baade, 10 mac baade, híin etodin baade aide aide koum táibo né. Ítarattú toratori mone óiye héçe iín crime against humanity golénne. Duniyar mazé saáñs doóñr doóñr sairgán zulúm asé dé héçe, zulúmor bútore manúic maredde, moredde híin golénne. Uite hoódde aijjó héçe manúic no mare. Tóile alhamdulillah, ó Allah. Ya Rabbal Alamin, tui bicí faros, bicí zanos. Ó Allah, tui ziyánor mazé ziyán tui goros, yíane kúci de. Añára kiccú gorí no fari. Ya Allah, tui Rohingyare goijjé de híinor borabor bodola de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bout duk goríyore onora foijjonto foóñsai, lekí foriyore onora share goró, like goró, bicí zoruri asé, ar uggúa bái foijjonto foóñsai.